Hey, what up, yo? ma olen tagasi ikka ja alati. veits must. täna siis oleme mina, featuring mu sassis elamine ja mu arvuti. kuna Bemmiga on siuksed lood, et sellega on natuke, kuna kuu lõpp on ja rahaga siin pole priisata, on ja siis on paar asja on vaja teha Bemmil, et sellega tegeleda, siis ta praegult seisab, mul on veits motivatsioonipuudus, sellepärast et ma ei leia kuskilt uut Cardani, ehk siis hetkel on vaja mul uut õhulugejat, seda mulle juba pakuti, see tuleb lihtsalt ära tuua, siis uus Cardan, ma ei tea, kas ma ostan uue, ma olen proovinud otsida Facebooki marketist uut, keegi ei paku mulle praegult ja või siis no see on vana korda teha, aga see on päris kallis lõbu, noh. igatahes see on veits, seal on need ristid puruks. Need mingid ristid, ta ei käi korralikult, igatahes ta on veits lappes ja ma panin ta suvalt tagasi. mõni ütleb, et seal võib suvalt panna, mõni ütleb, et või, ma ei tea, ma panin suvalt tagasi, natuke väristab. samas ristid on ka lappes, ma ei tea, igatahes. Bemmiga on praegu siuke seis. Cardan ja see mootori tuli. kui ma Bemmiga jälle edasi tegelen, siis läheme edasi. Merch ikka veel saadaval, Boosted'i lehel, vaadake, link on all description'is. see on siuke mugav, praegult on küll ainult särgid ja käpid saada. ma oma käpi unustasin kinno. täna on siis siuke plaan, et istume siin mu segamini elamises ja üks päev ma tegin Insta story. minge alla description'isse, sealt leiate mu Instagrami, visake mulle follow, visake mu Youtube'ile ka subscribe ja pange sellele videole kindlasti like ja pange see bell peale. aga mis mul pooleli jäi, oli see, et ma tegin Insta story, et ütlesin inimestele, et näidake mulle oma autosi. ja täna siis vaatame, mis autod inimestel olid. ja see pealkiri on naljaga, ma tegelikult ei rösti mitte kellegi autosid, ma lihtsalt vaatan, millega siis huvitavatega mu jälgijad ringi sõidavad. jumala palju, mingi üle 70 autot oli, nii et püsige minuga. aga hakkame siis kohe pihta, esimene. siuke vinge auto ja põiki lasta. ma isegi ei saa aru siit pildi pealt, mis asi see on, aga ma kujutan ette, et see on vähemalt 10 korda kallim kui mu Bemm. see on üks kerge unistuste auto, see on siuke mõõdukas unistus, nagu mis ei ole väga kaugel, et see on veel käega katsutav, aga ülikõva R-Golf lihtsalt. nagu ta näeb nii tavaline välja, aga R-Golfid on mega asjad lihtsalt minu arust. Passatiga põiki. ei tea, kas see on nelikvedu või? sellel Audil on Bemmi väljad all. aga see näeb sitaks hea välja, see nagu sobib nii hästi kuidagi. ilus, madal. see on seitsmene linna vahel on näinud seda, see on tõesti, see on lahe auto. seda ma polegi vist näinud. aga see pill on see, mida sai Stansil täiega ilastatud, lihtsalt vaatad seda. kõila jookseb, tahaks ka siukest oma, see on äge auto. küll, et inimestel on ikka lahedad autod. Honda ka siin. Need akordid pole kunagi mu lemmikud autod olnud, aga niimoodi madalana näevad päris ägedad välja, et see näeb suht lahe välja. siis kellelgi on siin Lada, seal tehakse mingi keretöid, karpe vahetatakse või. lahe projekt selles suhtes, Gräts noh. mis asi see on? miks see 46 on ühelt poolt roosa ja teiselt poolt sinine? ja mis, ma teisi ei vaadanud, sul on veel Opel ja veel üks 46, aga mis see on? see on kindlasti mingi romuringi oma, see peab kindlasti mingi romuringi oma olema. oh, veel üks Six. Sixid on lahedad tegelikult. Audi pilli pealt ma ei saa väga aru, see tundub kas A4 vist, A6 või ma ei tea, väga palju rohkem ei ole. ma jään A4 juurde või ma ei teagi. 39, pilli pealt palju ei näe, mis ma ikka oskan öelda. tankasi autode vahel ära sattunud, need on korjad autod. 30. Nad ei tunne Bemme ka enam, mis iganes need 60 on. see on äge. see on nagu, talle sobib täiega need oranžid ja kollased inglid ja värgid, et
see näeb nii kuri välja lihtsalt. Mul oli kunagi täpselt samasugune. Roheline sedaan. Ise kiletasin uudukad kollaseks. Tuled ei olnud küll kollased, aga praegu sellest autost on rallikast saanud. Nii et see oli vahepeal mingi Facebookis tonniga müügis, mingi puur ja asjad on sisse tehtud, aga noh. 34. See auto enam ei ole selline. Aastakese pärast sellega, mis on 30. Miks sul on peeglid punased ja miks sul ukselingid on punased? Ja mis sul on 39 stange ees või? Noh, 30 on lahedad ikka. Kombo on jah. 39 on liiga palju siin Eestis. See on lahe tegelikult. No 50 enam pole nii äge, tegelikult siuksega on suht pull sõita linna vahel. Siit pildilt ma ei saanud papsi aru, mis asi see on. Passat oli see, ma vaatasin välja, et Volkswageni mõtlesin, et see on Passat, see oli Passat. Nii et enamasti siiamaani on meil olnud Bemmid, paar Audit, paar Volkswagenit ja Sikse ja üks Honda. Te vist näete, kui ma jõuan sellega, Eestis on suht ühtne teema on see Bemmid, vaata. Näe, Volkswagen. Bora. Rust in peace. See peab kindlasti, kas see on su daily või? See on kindlasti, see peab Winterbeater olema. Samas ta näeb clean välja suht roost, ma ei tea. See on äge. See kapott on äge tegelikult, midagi teistsugust. Esimene on 36, mis on airbagidel. Räigelt madal. Teine on Winterbeater ja kolmas on siis daily. Mõnel inimesel peab olema 3 autot. Et näitustel käia. Et talve piitida ja et tööl käia. Mul oleks ka 3 autot vaja. Veel üks Passat. Veits vanem. Tavaline. Jälle Volvo. See on see ju. Kas on see sama? Ma ei tea. Edest üks tank jälle. Vähe modernsem tank. See on päris lahe välja tegelikult. Passat! Täitsa nuinu. Kirjutage alla kommentaaridesse, kas teie arust on ilusam facelift 46 või pre-facelift. Mulle isiklikult meeldib pre-facelift. Täpselt see, mida ma öelda tahtsin. Mul oli M3 stangega rohkem kui M-paketi stange, aga faceliftile sobib M-pakett rohkem kui seepärast, et M3 priisi või facelift ei tehtud. 7-kas siuke daily. Mul pole kunagi ühtegi 7-kat olnud, mul on 5-sed ja 3-sed on. Ma ei tea, kuidas see 7-sega sõita on. See näeb küll välja, et põlluroim. Kõik 36 on põlluroimad. Golf 2. Mulle meeldib, ma ei tea, mulle meeldib kõik ajastu golfid. Selline elajas. Kass on tõesti elajas. 46 Touring M Belgia. No jah, täitsa nuinu. See on küll põlluralliks, üksega võiks mingi põllurallit sõita küll. Nice. See on hea daily, siuke daily võib olla inimest. 36, no 36, 80, see on huvitav. Kroomneerud isegi sobivad sellega, suht norm näeb välja, aga seest on see siuke. Ma ei tea mis, aga mulle meeldivad need punased istmed. See rool vaheta välja. Aga need punased istmed on päris lahedad. Kurat, roosted ka paistab, noh. Ei, no kui sul autot ei ole, või tema autost ka pildi saata. 10 padruna. Või mis te olite? KKR garaaž vist. Need uued tüübid YouTube'is, mis see on? Honda CRX või? Minu jaoks need autod ei ole mitte midagi erilist, aga ma tean, et on tulihingelised fännid, kelle jaoks see auto on elu. Kõik autod on lahedad. Kui selle auto saab üliägedaks teha, aga lihtsalt isiklikult ma ei teeks. Geniaalne, see on puhas geniaalne. Üks tundub suhteliselt clean, ma ei tea. 34, puhas, minu jaoks on puhas klassika juba, ägedad. 46 sedaan. Kas see on see Alpine lisaga või? See Alpine lisa on veits siuke
Ma arvan, et see on see või stange või ma ei tea, igatahes see pole just mu lemmikasi, aga nagu selle USA numbri velgedega see näeb päris hea välja tegelikult no.. ja 34-st on see 34 peaks olema, lihtsalt ilus pilt, ega ma selle pildi järgi midagi öelda ei oska. ma ei tea, Golf nagu Golf 3. M3 stanged sedaanidel, jah või ei, jah või ei ja faceliftil ka veel. ma ise mõtlen no samas niimoodi mustaga ta tundub normaalne, väga ei paista välja, aga samas kupeel mulle meeldib, kui on M3 stange, aga kui on sedaan või universaal, siis ma pigem ise paneksin M-Techi, aga see näeb täitsa nunnu välja. jälle Audi, see on küll A4, Avant. see on mega kombo lihtsalt, sul on 2 autot, üks on Subaru WRX STi ja teine on 34, ma ei mäleta, mis tal oli, see 3,5 vist või. Mingi Zebra või? Honda Zebra on see. Naljad on ikka jõle sitad. CRX või mingi asi on see. Boostworks, jah. Turboolli 210–230 hobujõudu. Kurat need 7-kad mulle tegelikult meeldivad. Tegelikult võiks Daily võiks küll siuke 7-kas olla, aga noh. Vaatab seda asja veel. Nii uut BM-i polegi veel olnud, see on ka täitsa lahe. See 90-te kupee on ikkagi kõige ilusam, peate seda ütlema. see on megane. oi, see on ju nii sügav palju. See on see, millel meil garaažid pandi väljad all. See näeb päris huvitav välja minu arust. Audi, ei saa siit pildi pealt midagi aru, 80 vist või? Noh, üks Seat ka ära eksinud siia. Polegi veel olnud, nüüd praegu kõik enamus, Mersusi pole olnud vist. Aga enamus on esindatud, Seati polegi veel olnud. Selle lisa teeb selle eriliseks ja mulle meeldivad need väljad. See on küll mingi jäärallikas, täiega Peugeot'ga põiki. oli emale kunagi siuke kuldne. Passat! Jõle, see on USA-s, 4.0 Falcon. USA-s, Austraalias. Sest autos ei olegi Euroopas. Ford ka. kunagi ta ikka oli nii rõve, aga nüüd kui ma vaatan seda autot, ta näeb nii nunnu välja lihtsalt. Sinna ma vaatan videod, kus sinna pannakse mingi Hayabusa mootori ja mingi tonniseid, nii et need on päris äged. Helg on ilus, autot väga ei näe. Kuule Eestis ei ole kellelgi siukest tuunitud roller autot. Nägid, no sedaanile see M-Techi stange on tegelikult päris lahe. Kunagi mulle ei meeldi üldse, tegelikult see on päris äge, noh. Sedaanile, ta sobib minu arust. Kupee Cabrio peal ta on veits siuke. Ma ei tea. Aga Cabriod on ägedad. Jõle kallid. Ma pole kunagi 46 või 36 Cabrios olnud, nii et pole proovinud. Pean vist oma BM-il katuse maa lõikama. Siks jälle. Need ümmarguste tuledega on ägedad. Mulle tegelikult meeldivad need. Mulle meeldivad tegelikult 0.2, need mis on universaalid. Siuke ront on sul siis. See näeb lahe välja. Inglid. Normaalne veel, M-Techi stange. Mis seal veel enam, mis sa muud elult tahad? Esimene Opel ka esindatud. Siks! See on küll mingi Burnout King ja normaalselt tossab. Ja 46 kupee. Velg on äge. Mul on umbes sarnane velg järgmises või mingis videos näete. Mul on nüüd uued väljad. Mul on põletamiseks uued väljad ja neid näete veel kunagi varsti videos. Igatahes mõtlesin siis täna, et teen siukse veits teistsuguse video, kuna mul ei olnud motivatsiooni, et autoga tegeleda ja tahtsin videoid teha. Aga teile ütlen ma nüüd nii palju, et tšekkige mu mertsi Boostedsi lehel ja nagu alati visake like, share'ige seda videot, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.